Bawe akapera tubaleke tugende tubagende. Omukwano gw'omusheshe gankute nigunkutula. Tambura gye kandi oku arabaase kuba naabaheereza gye eki mukumwe expectingamu kubaasa kuba naabaheereza. So niinyenda tugambemu nawe kimwe bibiri atugambire ayetebeekaniise ata, ekintu kiri kita, nanda kuba performance ye eine kuba eri eta ey'ekiro ekyo ahabw'okuba already yahikiremu omu town. Spice, gyebare. Ndi burungi. Turi ku venue kati kuba tewakyari kuranga kurara. Omuhagizi waawe ori omu ka hati eshaaha egi bari aha maduuka bari nka bariyo nibabireeba nibareeba hati nibenda kumanya Spice niki eki obatebeekanisiize eizooba eri eki bariije nibeesipekitinga? Basuubire ebirungo byonka. Spice performance buri kimwe kigenda kuba kya birungo byonka byonka. It's going to be a night to remember trust me you shall have a good time. Yonna gyenvudde yonna gyempise ndekayo vibe ndereere. So eya tonight is going to be different. Kuba kati wano mpulira nga this are my, this is my family's home so ntegese bingi for you tonight. Ah, twakureebaho aha stage ah, sound ku wacekingamu wareeba ekyoma kiri sitani oreba nikiza kukukorera kyenyine eki eki otupuraningiire. Yes, n'okusingaho. Exactly, n'okusingaho. Everything is perfect. Ah, omuntu ariyo nakureeba eshaaha egi noyenda kumumanya? Ah, abo byonna tugenda kuyimba. Olunaku paka osaanula gye natandikira musheeshe ndi mu love zonna what they have to do mujje mu budde mukwate obudde oleme kusubwa moment neegi neemu because I have my friends abagenda okumperekerako bangi Pallaso is already with us and so many many artists tulina abaana bewaffe wano Hailey Baby nabala Ambroy so many talents kuva mu Mbarara so mujje mujje in time tube nga tunyumirwa you don't miss any moment yes. Kokuba obwire obwingi kokuba ori aha stage ahu okuba ogiire kupafominga nokira kugira oku wakwata omu audience okagira oti orikunyehurira orikunyebaasa aije mbwenu niinyenda abantu abo bagambire abakukwebasa baije beteekateekire. Kaki ako? Wari orobeera ku stage nogamba wariwo ansobora narinya ku stage netutuuka netwetwala of course expect anything from me nze vibe kasita vibe tunyumirwa aneewulira ng'ajja nga tukuba omuziki nga nkwatamu bamusheshe ali eyo. That's me. Me, I'm a person of vibes, good vibes, happiness. That's me. Era ekituuka ku vibe ennungi, I'm in. So abantu bije emiryango negura shaaha zingahi? By sawa, what the time now? Ziri saawa 8. Sawa 10. Sawa 10. Ebisigadde bateekateeka, it's gonna be done in the next few minutes, but we are ready. Ebyokunywa weebiri, security gulugulu, we actually ready right now. Ayagala okujja jangu kati. Mwebale munonga turase kuba niturengaho mubase kwija muhagire Spice Diana yahikiremu omu rurembo rwa Mbarara abakwenda kunyumirwa music yeye mwije mubase kuba Omutwaro ogu. Omutwaro gumwe gonka VIP. Onyumirwe VIP 20,000. Emitwaro table ebiri. 50,000. Mujje tunyumirwe, mujje mumpagire banyambarara, ndi musheshe wammwe. Teri mulala gwe mugenda kufuna musheshe alinga nze. Bawe akapera tubaleke tugende tubagende. Omukwano gw'omusheshe gankute negunkutula omutima olaali siri regular yadde obuwala bubefasa nze siri regular. Come and see lwaki mbagamba siri regular. I'm telling you.